Tugita na mbere na nteto ingi, nandi gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza nariritie riendekithia ria munini wa Rais Rigathi Gachagua riawe kuthungira kiri kiama kia UDA. Gavana Kawira akiaria augite we atina thina ya kuthamira kiamene kiu kinya kethira athurirwe ari gavana wa kaunti ya Meru ari murwiri kiumbe, akiuga aki kethira Ameru bakamugwata mbaru. Muthuri Muriuki gaturi. Munini wa rais nkithiria, anungika mbere ya kirindi oja giki, nukumenya ambira era antu, ireni ngavana neje kiamene kia UDA, atonye ku nontu atarire we wenka, na ni borua, nderoteka, bokia njara bonthe. Na ni narua ndauga utiathikire inya yerone no mbiraijite. Uju ni ngavana wa Meru Kawira Mwangaza akira muthenya wa narua kiri kiatho kia ushirika ndi aja ndene ya kaunti ya Meru. Aja nandi onekana akiarira migambo ya igoro, ara munini wa mutongeria wa mugongo Rigathi Gachagua aramuria gutonya kiamene kia UDA. Huyu Kawira alichaguliwa na watu ya Meru, wacha tuungane tumsaidie afanye kazi. Tulifanya mzuri. Lakini sasa wewe Kawira, wacha toka huko kwa independent, kuja ukae kwa UDA ndani, tukukaribishe. Wangapi wanasema akuja kwa UDA? Basi angalia gavana, maneno ya watu yako. Na kuringana na ngavana, augite wendi wao ni kwona ibokara bwega na atongeria ba thirikari nene. Au kwina atia kumpendera nontu noguo kwandingire kura ri, wimpendera atia antu bakwa? Natia kumpendera? Ino tunani ndirarungikirwe mbere ya kirindi kionthe. Ndirona huyu mama akuje kwa chama. Nukumenya nani no mwanka inya bumburombe rutha. Indi narua nandi nontu nani nkwenda bakara bakija betutetha'iria, ninkwenda kwonania ndi kamwekuru smart ke kwenda mantu jaria janene na mbendete, nukumenya ndamunta yeru. Bwana asifiwe. Gitumi nandi augite we netikirite gutonya kiamene kia UDA, ikiri kinywa kiromba kura cia gavana, arombete ari muntu kiumbe. Babu buriuga nkare o kiamene kiria giakwa kia ninka ki independent? Nkare independent? Ntonye unde u? Nkunde gitenge kia yeru? Na nkobia mbikire yeru? Bwankari inya ndi ndeo? Mbonye ni na njara kethira bwankaria ndi ndeo ki yeru? Gukuthiria kumpete rutha ni uu. Na ndi na deputy president na rais wetu erwe, antu ibambitikiririe, kwou ndikunda ku ndene kabisa, na ndabeta bakeja, bakaigura twana twakwa tukwenda, bantetheria tu. Nkiripotera Weru Weekend, mbete Muthuri Muriuki.